Hi, good evening, everyone. My name is Nabilah and I'm pleased to start our Q&A for performing resilience today. 皆さん、こんばんは。ナビラ・サイドと申します。今日はレジリエンスを上演するの、Q&A の司会を務めさせていただきます。Yes, and before I start, I'll just let you to know that we will be having consecutive interpretation today, and I'd like to introduce our interpreter, Kyle Yamada. 今日はですね、祝日通訳ありで、この会進行させていただきます。通訳務めますのは山田カイルです。And secondly, because this is a Q&A session, first I wanted to let you know that the Q&A will be archived and later on it will be posted on YouTube. でこの Q&A セッションなんですが、録画をさせていただいてですね、後でアーカイブ動画が、YouTube に、投稿されることになっています。And the second thing is that if you'd like to ask a question, you can actually use the raise hand function. And how you can find the raise hand function is to go to the participants at the bottom of the Zoom window. And then I believe at the bottom of the participants window, you will see a function that says raise hand. And you have to click on that and we will actually call on you to get you to ask your questions directly. で質問をですね、直接したいという方はですね、Zoom の下のところの、参加者のところのタブをですね、開いていただくと、その参加者の一覧が出ているときに手を挙げるっていうオプションがあると思うんですね。で、これをやっていただけたら、直接アーティストとお話ししたい方は、お呼びして、カメラなどオンにしてお話ししていただくこともできます。And alternatively, maybe if you're a bit shyer, we have a Q&A function at the bottom of the Zoom window as well. So you can click on the Q&A and put your questions there. で、ちょっと顔出しは恥ずかしいなとか、録画困るなとかっていう方はですね、下のところにQ&A というタブもありまして、ここから普通に文面のみで、質問を投げかけていただくことも可能ですので、お好きな方を使ってください。Great. Thank you so much. With performing resilience, this particular discussion, some of you might have watched the YouTube video of the panel discussion, which is currently available online. With that particular panel, we were talking a lot about what it means to be resilient during this time, especially with COVID-19. And with resilience, we talked about individual resilience versus a community kind of resilience versus a more national country level resilience. で、レジリエンスを上演するということで、今日のテーマなんですけれども、同じタイトルのパネルが、YouTube に動画が上がっていて、これをご覧に、なってから来ていただいている方もいるかと思います。こちらのパネルではですね、そのレジリエンス、抵抗力ですか、回復力とかっていうことに対して、この新型コロナの期間の中でどういうレジリエンスの、形があるかという、ことを、話したりですね。で、そのレジリエンスも個人のレベルでのレジリエンス、コミュニティのレベルでのレジリエンス、国のレベルでのレジリエンスとかいろいろあるんではないかということをお話ししました。Yeah, and I think before I go into anything, I'd like to invite the panelists to join me on screen as well. So, Su-Wenchi, Abe, Sei, and Alfian, if you can turn on your videos and for us to start the discussion in the Q&A, that would be great. ではですね、内容に入っていく前に、その肝心のパネリストの皆様にご登場いただきたいと思います。皆様、じゃあちょっとビデオ、音声オンにして登場してください。Hi, everyone. Hello. はい、皆さん、こんにちは。運営スタッフの大木と申します。ちょっとご案内させていただきます。Hi, I'm Oki. I'm one of the staff members behind the event. Let me just make a small announcement. 先ほどモデレーターのナビラさんがお伝えいただいたように、直接今日はアーティストと交流いただける機会ですので、挙手手を挙げるという機能を使ってぜひ
ご参加いただけたらと思います。As Nabila kindly explained, this is an opportunity for you to communicate directly with the artists that are joining us today. So if you're comfortable with showing your face, please, I would encourage you to use the raise your hand function to let us know that you're willing to come on the screen. Thank you very much. では、ナビラさん、お願いします。All right, thank you, Nabila. Take it away. Thank you. I actually forgot to introduce myself. My name is Nabilah Said. I'm a playwright and editor based in Singapore, and I work for Arts Equator, which is a website that covers the arts in Singapore and the rest of Southeast Asia. というか自己紹介をしてなかったですね。ナビラ・サイドと申します。私は劇作家で編集者をしておりまして、アーツ・イクエーターというウェブサイトを運営してます。で、これはシンガポール、とか、私が拠点としているシンガポールとか、東南アジアのアートのことを、たくさん書いている、オンラインメディアです。Thank you. And I'll just briefly introduce the panelists as well. So I'm joined by Su-Wenchi, who's a choreographer and new media artist from Taoyuan in Taiwan. And then we have Mohammad Abe from Jejak-旅, who's a researcher and actor. We have Alfian Saad, who's a resident playwright for a theatre company called Wild Rice in Singapore, and is a playwright and translator as well. And as well as Kamida, who is an actor based in Okinawa. Yes. Hi, guys. はい。ではちょっとパネリストをご紹介したいと思います。スーエンチさんですね、台湾拠点に活動されている振付家で、メディアアーティストです。モハマド・アベさんは、リサーチャーで俳優でジャカルタを拠点に活動しています。アルフィア・サードさんは、シンガポールでワイルドライスという、劇団の座付き作家で、翻訳家でもあります。神田聖さんは沖縄を拠点に活動されている俳優さんです。皆さん、今日よろしくお願いします。So yeah, everyone, the panelists, we haven't seen each other for a few weeks since the last time we recorded our discussion. How's everyone doing? Maybe let's start with that. 最後にパネリストの皆さん、最後にお話ししたのがその今 YouTube に上がっているレコーディング、その収録の時だったと思うんですけど、それ以来みんなどのようにお過ごしですかっていう、そのことからちょっと話しましょうか。Maybe we can start with Alfian. アルフィアンどうですか？Okay. I mean, I can't believe it's December. もう12月だっていうのがまず信じられないですけど。And I don't know how many of you also have that same feeling when you look at your calendar and you realize, oh my gosh, it's the end of the year. But we're still not sure whether we're going to see the light at the end of the tunnel, right? When it comes to the pandemic. ね、皆さんももしかしたらカレンダー見てマジかよ2020年終わるじゃんみたいな思うの僕だけじゃないんじゃないかなという気がするんですけど、とはいえそのパンデミックのそのトンネルの、終わりのその先の光というのはなかなか見えてこない状況ですよね。And just to add, however, for my theater company, what's happened is that we've been slowly reopening. So over the past few weeks, we have had some shows that were done by young directors as part of a young director residency showcase. So we played to really small audiences, like less than 100. But I think it's a great time actually to be doing works by young and not so tested theater makers, because there's not a lot of competition for the audience to when they look at, okay, what ticket should I buy? There are only these few. So the audience is not saturated with a lot of offerings at this point of time. で自分の劇団がどうしてるかというと、徐々に再開してまして、ここ何週間かで特に若手の演出家の、作品をちょっとショーケースとしてですが客席は削減してちょっと小さめの、観客席に対して、それを上演するということをしてます。で今若手の作品やるのすごくいいなと思うのがですね、上演してるお芝居自体がすごく少ないので、お芝居見たいなと思った時にこれしかやってないのみたいなことがあって、競争が若手にとっては少ないということで見てもらいやすいその情報過剰に見るものがあるという状態では今ないので、それはちょっといいところかなと思ってます。And I'm happy to report that all the shows have been sold out, and we do get a sense that the audience really wants to be there.
And somehow the way they're responding to the works and all that, it feels. One of my friends was telling me, for him, being in the theater, when he claps or when he laughs, he feels like he's also clapping and laughing for all the other empty seats around him. So I guess he's overcompensating a bit, but I think it also is an indication of the enthusiasm that the audience has. They're not the jaded kind of audience. で、喜ばしいことに、ショーも全部売り切れになってまして、で、本当に、なので、お客さん、劇場にすごい来たがってたんだなっていうことをものすごく実感してます。で、見に来てくれた友達が言ってたんですけど、お芝居に対してこう笑ったり、拍手をしたりするときに、客席を削減してるので、間が空席とかもあるんですけど、その空席の分まで自分が拍手したり、笑ったりしてるっていうような気がするんだなんて言ってくれた友達がいて、それはちょっとなんか頑張りすぎかなっていう気もする一方で、なんか非常に純粋な気持ちで見てくれている観客たちが今来てくれているなという印象です。Thanks for that, Alfian. I feel like when young people are involved, it's easy to feel like hopeful about the future. And that was something that we talked during our discussion as well. But maybe Faye or Abe or Wenchi, how are you guys? はい、ワリファンありがとうございます。なんか若い人たちに参加してもらうと、その希望ってすごく感じやすいなっていうのを、ディスカッションでもね、以前収録した話しましたよね。ウェンチ、アベ、セイさんどうでしょうか、皆さんは。I'm fine here. Still very busy in the end of the year, and in Taiwan, there's still very vibrant and full of events and performances. So, I mean, it's a December, so some project wrapped up, and then I'm looking forward to the planning next year. Last night, I attended a music concert in C-Lab in Taipei, and there's a lot of people around, and then, it's winter time in Taiwan, it's cold. So we are saying like, it feels like some, a little bit like gathering for some celebrations in the end of the year, and then we celebrate and share some feelings, and a lot of happening this year, good and bad, and really hope next year we are looking for something really positive. 私は結構なんとかやってます。年末なので結構忙しいんですけど、イベントもいろいろやっていて結構台湾は賑やかで、12月で年末なのでそれに合わせて終わるプロジェクトもあり、で、またなんか来年のプランニングが始まるプロジェクトもありという感じで、私も昨日台北でコンサートを見に行ったんですけど、なんかすごく人がたくさんいて、で、冬なんでものすごく寒くて、なんかそういう中でこうみんなで集まってなんかみんなでこうなんかお祝いをしに来たみたいだねみたいな感じのことを話したりしてましたね。で、なんで良いことも悪いこともたくさんあったけど、というなんか年末ムードに包まれて、来年はもうちょっと状況良くなるといいねということを話しています。Abe, how about you? How's Jejak-Jakarta? 阿部はどうでしたか、ジョージアは。Yeah, I'm good. Thankfully, I'm healthy. And yeah, the activity in Jakarta is start to getting back to normal actually, but at the same time, the positive case of COVID-19 is increasing in Jakarta and in Indonesia. So there's two sides of this because art activities start to getting back a lot of production, online production. We cannot have live production yet, but there is a lot of online production. But at the same time, the case are increased faster than usually, even in Jakarta.
僕はなんとか健康にやってます。で、ジョグジャカルタはなんかいろいろなことが通常に戻ってきている感じではあるんですけど、実は感染件数はですね、コロナの、ジョグジャカルタで見ても、国で見ても、まだ増え続けているんですね。で、なので、パフォーマンスはなんか再開はしてるんですけど、もちろんフィジカルなものは無理ということで、オンラインでやるものが今たくさん増えているという感じで、でも件数増えているので、なかなか油断はできないかなという感じです。I myself preparing Indonesian Dramatic Film Festival that will be started next week online. Sorry, next week? Yeah, 8 to 10 December. で、僕自身は8日から始まるプログラムがあるので、それの準備に忙しくしているところです。Great. So everyone should go for that next week. Yes, there will be English subtitles. Sorry, there will be what? English subtitles. Oh, great. はい、で、ぜひそれをみんな見てください。英語字幕もあるので。Say, what about you? How are you? せいさんどうですか？僕は、変わらずというか、やってます。で、最近、沖縄も含めて日本では感染者数が第3波 There's a third wave が来てる、かなり数が増えつつあるなっていう中ではあるんですけど、やっぱその人の出とか、国の政策で、旅行しましょうみたいな政策もあったりするので、そういった関連で人の出入りみたいなのが結構、県をまたいでも多かったりするので、その辺は、感染者数と相入れない感じでこうやってるような大きい流れになってます。So in Japan, it's kind of same old right now. We are seeing another rise in COVID cases, a large rise we're calling the third wave now, the sort of rise that we are seeing. But there's this kind of large government plan that encourages tourism actually going on right now. So there are a lot of people moving around, crossing the city and prefectural borders. But then again, we kind of do have to accept the people coming in. So we're kind of trying to find a balance and cope with that. 個人的なことを言えば、沖縄で稽古場に向かう途中にショッピングモールが結構あるんですけど、そこに渋滞の列があったりとか、みんな、劇場のみならず外に出たいっていうフラストレーションはなんか雰囲気として溜まってるなっていうのは感じています。And so personally, when I go to rehearsal, there's this shopping mall on my way where I commute. And whenever I drive by, there's this now huge traffic jam of cars getting in and out of the shopping mall. And I can really feel that people have a lot of frustration and are really wanting to leave their home. で、最近映画を2本参加させてもらったんですけど、そこで、舞台と違って映像の現場は結構この2本の他にもいろんな現場で動いてこう活発に動いてるなっていうのを感じましたし、スタッフさん、照明さんに聞いたらコロナの前と変わらずその緊急事態宣言が出た期間は結構ガクンと減ったらしいんですけど、第1波の後からはもう通常営業に近いような形になっているみたいです。And so I was recently involved in 2 film productions, and it's my impression that film is going back to usual business quicker than theater is, and there are a lot of projects ongoing. And I was talking to one of the lighting guys, and he even told me that, so there was, of course, a decrease in projects after the first wave of COVID-19, but after that, it's kind of gone back, and they're pretty much back to normal now.
Yeah, it did feel like in Singapore as well, like film somehow could transition into doing shoots faster than theater did, I think, if I'm not wrong, Alfian. Yeah. なんかシンガポールでもなんか映画の方が撮影再開するの早かったなという印象ありますね。Yeah. I also like to actually introduce Akane Nakamura. She's one of the curators for Jejak-旅Exchange. Yeah, how are you? And let us know how it's like in Tokyo as well. はい、あとですね、Jejak-旅エクスチェンジャーのキュレーターの一人のですね、中村茜さんが今日来てくださったので、ちょっとご紹介したいと思います。茜さんもよかったら東京の状況どうかということをお聞かせいただけますか？はい、中村です。飛び入りで、参加してます。東京の状況はそうですね、上田さん言ったように第3波なので、割と社会的状況としては感染が続いてるんですけれども、広がってるんですけれども、演劇は6月ぐらいから劇場をずっと再開していて、で今は100% お客さんを入れて良いんですね。あとは主催者側が何%で集客するかっていうのを決めて運営している感じで、ポツポツ劇場でクラウドも発生してますけれども、基本的には通常運行が続いている状況です。So, hi, I'm Kane Nakamura. I just kind of decided to jump in. And so, as for Tokyo, as Sei-san just told us, Japan is seeing the third wave of the rise of COVID infections. So, as a society, we are seeing a rise in cases, and there is a widespreading at a very high speed. But as for performing arts, so since June, the theaters reopened and have stayed opened. And first we had limited, reduced seating, but now it's pretty much up to the organizers to decide how many % of the seats they want to use. So we're allowed to have a full auditorium. So there are cases of group infections seen in theaters, but we are still going back to usual business. プリコグはですね、もう3月からは完全にリモートワークを続けているので、私は個人的には人に会わない生活をしてます。この子とは毎日会ってますけど。So, but as for Precog, we've been working remotely as a company since March. And so personally, I've been pretty much living a life where I don't really meet any people instead of this little one here. すいません。それで、プリコグはですね、基本的には海外にツアーに行くとかアーティストをご紹介していくことが割と仕事の大きな部分を占めていたので、その部分はもう完全にストップしていて、ちょっと今日も皆さんに国際交流でどうしてる？それともこれからどうしていきたいっていうことは伺いたいなと思ってました。So a major component of our work here at Precog is touring abroad and introducing Japanese artists to other countries and communities. And so that part of our work has come to a complete halt. So today I was hoping to ask all of you what's happening in terms of international collaboration. I'm looking forward to hearing about that as well. あと今プリコグは割と大きな文化庁の委託を受けましてオンライン配信のプラットフォームを始めてるんですね。なので舞台芸術だけではなく映画とかメディアアートがオンラインによってさらにオンラインだからこそバリアフリーで手話通訳とか字幕とかをつけて作品を届けられるっていう状況になってくるので、そういった配信プラットフォームっていうのを準備したりしてます。But as for other work that we've taken on, we've taken on a government project creating an online platform, not only for performing arts, but for all sorts of performances like film and media art.
And this is in the context of inclusion, since when something is moved online, it actually becomes barrier-free in certain perspectives. You can include sign language interpretation easier, or you can include subtitles easier. So we are busy creating that platform at the current moment. Great. Maybe I'll pick on something that Akane mentioned earlier, which is the international collaboration. And has anyone done, a lot more of this kinds of thing during this year, especially, or done something that maybe was a bit different with regards to international projects? ちょっと今、じゃあ、あかねさんが言ってくれた国際共同のこととか、ちょっと話してみたいかなと思うんですけど、こういった状況になって、ひょっとして今までより多くそういうことをやってるよって人だったり、ちょっと今までとは違う形で、そういう国際的なプロジェクトに取り組んでるっていう人、この中でいたりしますか？Yes, say. 取り組めなかったっていうことがあるんですけど、コロナになって2つ予定してた海外の公演が、渡航できなくなってなくなってしまったのはあります。So in my case, the productions that I was involved in really couldn't adapt. I was planning 2 international projects, but these ultimately disappeared and were dissolved. 1個はタイのバンコクシアターフェスティバルで、2つ目は前回のJejak-旅フィリピンの時にあった、ダイレクターの方に、その方もタイのバンコクシアターフェスティバル2019に参加してて、そこで僕らのショーを見てもらったときに、この作品フィリピンでやってほしい、日本軍とかが出てくるんですけど、統治の歴史をフィリピンも経験してるっていうことで、うちのアンチとしてやってほしいっていうことがあったんですけど、それがなくなってしまいました。ただ、ちょうど、2週間前ぐらいが、僕らが参加したバンコクシアターフェスティバルの2019だったんですけど、その時に現地のダイレクターだったり知り合ったアクターだったりが元気かみたいなポスターがちょうど出て、僕らのポスターを使ってくれてたりしてたので、それを見て思い出したよ、懐かしいね、元気かみたいな話があったりして、そういう面ではみんな同じことを共感して、共有して、なんかつながりみたいなのを再確認したことがありました。So, and these 2 projects were, one was we were supposed to perform at the Bangkok Theater Festival, and another we were invited by a Filipino director that we met actually through Jejak's Filipino edition at the beginning of the year. And he has seen our production in the 2019 Bangkok Festival, which is a play that has to do with the Japanese military. And he invited us as a country that has a history of Japanese occupation. He invited us as Okinawans to go there and share this work with them. But sadly, that couldn't happen. But actually, just last week, we kind of reconnected with everybody who was engaged in Bangkok Festival 2019. And so for 2019, they had used our productions, photos and stuff for the festival posters and all that. And we saw that again and we're like, oh, how are you doing? And because we all share this experience, there's this kind of unique feel of connection. There's this unique solidarity that we were kind of able to reconfirm. Yeah. It's pretty interesting because, like, especially when we're talking about our regional colleagues, it suddenly feels like we are so close yet so far. Like, it feels like you miss it, but it feels more poignant during this time because actually we're so close, but still we cannot like connect during this time.
本当に不思議な感覚ですよね。なんかこういう状況になって、他の地域に住んでいる友達とか仲間が本当に今まで以上にこうより近くより遠く同時に感じるというか、こういうふうにすぐ話すことはできるのに全く会えないっていうちょっと不思議な感じですよね。Alfian, I know we've seen, or at least I've seen some of your plays that are going online with the Malaysian counterparts, right? Do you want to talk a bit about that? Sure. アルフィアンはマレーシアの、仲間と一緒にやってる作品がオンラインで配信されたりしてますよね。そのことを少し話してもらえますか？ Okay, so I think one of the earliest international collaborations that I was involved with was that I was commissioned to write a short piece responding to the issue of the pandemic. And this was a commission from a theater company that was based in Sweden. 早い段階での、その国際的なプロジェクトとしてあったのが、スウェーデンの、カンパニーからパンデミックへの応答として作品を書いてくれないかっていうそういうコミックションがあったんですね。So these the people who commissioned, I mean, one of them is really an old friend of mine, and they had staged one of my works a long time ago, maybe in 2008. And we sort of lost touch, and then suddenly COVID brought us in contact again. And she was commissioning all these plays from all her friends all over the world. So from Senegal and India and Germany and all that. So I was the Singaporean Miss Universe representative for that for that program. で、すごく昔からの古い友人で、そこのカンパニーが確か2008年とか、もうすごい昔に僕の作品をちょっと上演してくれたんですけど、その後なんかあんまり連絡取ってなかったんですね。それが、でもなんか新型コロナで急になんかまたつながり直すみたいなことがあって、で、彼女は本当に世界中の今まで一緒にやってきた仲間たちに作品委託するってことをやっていて、僕の他にも、セネガルとかインドとかドイツとか本当にいろいろなところの作家がいて、シンガポールからなんか僕がミスユニバースシンガポール代表みたいな感じで選ばれたっていうところでしたね。Yeah, so that I think was my first international collaboration. So I did a very short play around maybe 7 minutes, and it was a very deeply pessimistic play about what is the future of theater in pandemic times. And it was about this couple in the living room. They are attending the theater, but they're actually wearing VR headsets. で、最初になのでやった国際プロジェクト、それですかね、この状況になってからは。で、本当に7分ぐらいの非常に短い短編を書いて、なんかものすごい悲観的なコロナ後の未来についてみたいな作品を書いたんですけど、リビングルームにカップルがいて、劇場に行っているんだけれども、その VR のヘッドセットをつけていて、それを通してお芝居を見ているみたいな設定で。And then when you mention the collaborations with Malaysia, that's also interesting because one of them was a Zoom play. So I had written a play which is called Para, which means something like critical or severe. And it was performed a long time ago on stage, and then they adapted it for a Zoom format. And this was directed by a Malaysian director. で、マレーシアとのコラボ、今、言ってくれたのは面白いなと思うんですけど、これはズームでやる演劇、ズーム演劇だったんですね。で、パラっていうタイトルで、重度のとかそういう意味なんですけれども、これはもともと舞台用に書かれたものを、そのズームの形式に合わせてちょっと書き直して、そのマレーシアの作家が、演出して上演してくれたっていうものですね。And what I found most interesting about that experiment is that so there are some plays that some people design specifically for the Zoom format, right? So they will say, okay, this is the infrastructure. It's forward facing. There's this also strange thing where it's a face or a mid-body shot, but then it is a landscape rather than a portrait. So aesthetically also that's also a bit strange. But then they play with certain technologies, like for example, the poll feature in Zoom, etc., right? But in the case of this adaptation, the director wanted to cast people who had already been in the stage production because she wanted actors who had a certain muscle memory of the play to do it. Yeah, because her struggle with this format is that she finds that acting that's done
for Zoom tends to be flat. So she wanted actors who had a kind of three-dimensional memory of how they had once done the play and to bring that kind of understanding of space into the Zoom format. でこの実験が面白かったのは結構そのズーム演劇やるときにそのズームのために設計する作品ってあるじゃないですか。でこのまだメディアの特性を生かしてみんなこうやって前を向いていてで基本的に顔のアップかそのバストアップなんだけれども顔かバストアップだけが映っててでもその一人一人の画面は縦長じゃなくて横長みたいなちょっと珍しいよねとかなんかそういうことが焦点になったりっていうことがあると思うんですよね。でそのズームの投票機能とかそのズームにしかない機能を使ってみたりみたいなことを皆さんやっていたりでなんですけどこの作品の時にはその演出家が舞台版にも出てくれたことがあった俳優たちをキャストし直したんですね。で彼女が言っていたのがなんかそのズームの演技って平面的な気がすると。でということでなんかその舞台版の演技のその身体記憶みたいなのが残ってる俳優さんたちとその立体的にある種の空間性みたいなことを Zoom でも出せないかっていうことで、出して上演してくれたんですね。And if I might add, what was also interesting was that after the screening of these plays, there was an audience talkback, a Q&A. So a lot of Malaysian audiences, they stayed back, they wanted to talk about the plays. And this was really interesting for me because since the year 2013, I have not been able to enter Malaysia for for certain reasons related to my plays. I believe I'm still not sure, but I can't enter Malaysia since 2013. So for me to have that encounter again with a Malaysian audience was really special. And I think, I wouldn't have thought about like, oh, I'm going to meet them through Zoom or whatever, if not for the fact that, the pandemic has acclimatized us and habituated us to this mode of interaction. でそれで上演した後にQ&A やったんですけどそのマレーシアのお客さんがすごくその Q&A で残ってくれてすごい話したがってくれたんですね。でいろいろ話してで実は僕ですね2013年以降マレーシアに入れてないんですね。でなんかちょっといろいろ事情があって詳しい理由はちょっと分かんないんですけどおそらく作品のことでっていうことなのかなみたいな感じでちょっとマレーシアに入れてなくてなのでそういう意味では実はそのマレーシアのお客さんと話せたっていうのはすごく特別なことだったんですね僕にとっては。でこういう状況が起こってなんかオンラインで話すみたいなことがその常態化してっていうことが起こらなければこれすることができなかった会話なので絶対それは嬉しかったですね。Yeah, so actually I've been able to smuggle myself across the border virtually. なのでバーチャルに密入国するっていうのが今回できたんですね。Thanks for that, Alfian. I have a question on Q&A, but before that, do Abe and Wenchi want to add to that? ありがとうございます。今ね、質問をいただいてるんで、これにぜひ触れたいんですけど、その前になんか今のことに付け加えたいこと、ウェンチとかアベットさんとかありますか？ Yeah, for me, I think this year, the last international program that I can do is in February, where I and also Alfian at that time go to Ho Chi Minh in Vietnam for Asia Paris meeting book launch. Sorry, Abe, your sound is breaking up on my reception. Could you repeat that sentence? Sorry. Yeah, this year, the international program that I can do is the last time is in February. You can hear that? In February? Yeah. Yes. Mm-hmm. Yeah. The time I go there with Alfian also. So after that, international travel is difficult until today, I think. But yeah, there are some programs also postponed for next year because the international travel is difficult and maybe expensive because of the quarantine protocol and everything. But yeah, I found also interesting for the last 9 months now, from March to December, I have involved in some
regional platform in Southeast Asia, like Pipa might talks with artists from Southeast Asia, so we can meet other artists from Southeast Asia, and also I had a chance to involve also in Virgin Lab Fest in Manila in March or April this year. So yeah, that's one thing that also I can join this time. We cannot go, but yeah, like Alfian said, we can smuggle ourselves through the virtual reality. 今年は、もちろんその国際的なものをやるのは難しくなってしまって、最後にやったのが、2月にやったプロジェクトで、これはアルフィアンと一緒にやったものだったんですけど、その後はやはり続けるのが難しくなってしまって、来年度に延期になったものとかもあるんですけど、今、どこに行くにも、国をまたいで移動するときは自主隔離期間を設けなきゃいけないとかいうこともあると、そうすると移動費とかもより高価になっていくので、ちょっとどうなるかなという感じで、ただ、この9ヶ月間、面白かったのは、その東南アジアのアーティストが集まって作るデジタルプラットフォームみたいなものに関わることができたり、その3月にもマニラの作家と一緒にそのデジタルプラットフォーム上で一緒に話をしたりっていうことが、できて、自分が直接行くことはできないんですけれども、なんかそういうものに参加することはできるっていう状況なんだなと思ってます。And for me, if I might add something else, is that Indonesia, this is a very big country, very wide country. The online platform is also interesting because we rarely work with other artists from other islands outside of Java, like eastern of Indonesia, because of expensive to go there. It's maybe the same with the cost will be the same with we go to Japan from Jakarta and from Jakarta to Ambon or to Jayapura in eastern Indonesia. So online platforms help us to involve artists from different islands in Indonesia. So that's also one thing that we learned in this pandemic. あとインドネシアの場合、オンラインになって良かったことは、他の島の、アーティストと共同しやすくなったということがあったんですね。そのインドネシア間であったり、マレーシアに行くのでもそうなんですけど、その島の間の移動って実はすごくお金がかかって、下手したらそのマレーシアのすぐ隣の島に行く、だけでも日本とかに行くのと変わらないぐらいお金がかかったりするっていうことがあって、なかなかその島をまたいだコラボレーションっていうのはできなかったんですけど、それがオンラインに、なって、少しそういうことができるようになったっていうことはありますね。Abi, just very quickly, do you think that there'll be more of such things like moving into next year? 阿部、来年にかけてそういうものって増えていくと思いますか？ In Indonesia, I think yes, because we don't know yet this pandemic will be getting better because like this week is like the worst increase rate in Indonesia. Yeah, it's like a lot of case happening in the last week. So maybe this thing, the online platform will still be used next year. I don't know the vaccination. We don't know yet the vaccination will start and how it will be. How the process of vaccination will be done, we don't know yet. But also maybe after the pandemic, the online platform is one thing that maybe still be there because it's easier to use, but I don't know in terms of collaboration or work across the island, is it easier if the director is from Java and the actors in other islands? Maybe it will be more difficult. We don't know yet. But for now, this is the best we can do. 今のところは増えるのかなっていう気はしますね。感染件数が新型コロナの感染件数は増えてますし、そのパンデミック対応というところでは今インドネシア非常に危険な状況でもあるので、その感染状況が良くならないうちはもちろんその使い続けなければいけないと思いますし、で
ただその後に関してはまあどうかなという感じですね。実際、今言ったように距離をまたいだコミュニケーションとか取る上では楽っていうことは事実なので、それで言い続けられるのかなという気もする反面、例えば島をじゃあ超えたコラボレーションなんか全部じゃあオンラインのデジタルプラットフォームでやろうとかってなると、じゃあ演出家だけ Java にいて、他の人は他の島でとかっていうのは、それは果たして楽になってるのか、難しくなってるのかっていうのはちょっと微妙なところだなと思うので、その先はちょっとどうだろうなという感じですね。So Wenchi, before I call on you, sorry you've been waiting. There's a question, and I think you can answer it first actually. So the question is that just now you mentioned that you changed to plan ahead only up to 3 months, like future projects. But with going into 2021, do you envision that that will change at all in terms of how do we plan ahead during this time? Wenchi, let's start with you. Sorry, Tommy. Okay, please. はい、じゃあ、ウェンチ、ちょっとずっとお待たせして申し訳ないんですが、質問が来てまして、すでに配信されているディスカッションの中で、こういう状況になって、3ヶ月後以降の、プロジェクト考えるのやめたっていう話をされてたと思うんですね。その3ヶ月先までしか考えないことにしたと。で、これから2021年に入っていく中で、その、やり方って変わっていくと思いますか？こういう状況下で、どういうふうにその未来のことを考えていけばいいんだろうということをちょっとお聞きしたいです。Yeah, because last time I mentioned there's some projects, especially some international collaboration is very difficult to foreseeing like in 1 year or something, or into like full productions, for example. So I've been thinking all the time like how to not stretch the process, but rather to slow down and also to have a backup plan that and in these two ideas that I think what functioning better is that somehow I have to shift my ambition that to finish a project into some research-based process. So for example, my collaboration with MPAC in New York, the Experimental Media and Performing Arts Center in New York. And somehow it's originally it's already a research-based project, but somehow because of the pandemic, like this year, we cannot do the second residential planning. So that we immediately postponed it to the next year and end of the year, because the beginning of the next year is still very risky, I think. So it's quite uncertain for us to travel still for next year, beginning of the year. So I rather to plan all that to the end of next year. And then during this time, I also try to look for like how to work with my collaborator in Taiwan. So I contact Taiwan Sound Lab in Taipei because they have the equivalent resources. And some staff is very willing to help us to develop the project on site here in Taipei. And so it's like, for me, very interesting year because at the same time, a lot of new experience like online workshop, online performances, and new project comes as well. But most of them is online and some are very prompt as well. So without traveling this year, I also traveling online this year. So it's really, let's say, very slightly depressive year, but also there's some hope. And for the next year planning, yeah, I kind of like more looking forward or try to work on it, how it means as a research-based, and then how this process is more interesting to with the artists I work with. And of course, like, and looking for the fund also. So it's to support this process. So 3 months is kind of like a very short planning, but
if step by step, I guess it can be something interesting as well. And this is what I learned from scientists as well, because for them, it's impossible to make a year of planning. It's always 10 years, 20 years, or 30 years, 50 years. So I learned from them the importance to build a prototype, like experiments. Like you have to make sure your experiment work before you develop into a larger project. Yeah, that's it. はい。もちろんその国際的なプロジェクトで、例えば1年先にやりましょうとか、その秋のプロダクションにしましょうとか、そういうものっていうのは全部先が見えなくなっちゃったので、それもあって今年はですね、そのプロセスをでもできるだけ全部先延ばしにしていくっていうよりは、何かゆっくりやる方法を考えるっていうことと、何かバックアップを考えるっていうことをずっと考えています。で、それ具体的に何をしているかというと、これまで何かを完成させるみたいなふうにすごく考えて、いたものを、そのリサーチ中心に考えるっていうふうにシフトしているっていうのは一つですね。で、例えばニューヨークでその NPAC の、その実験メディア研究所でやることになっていたプロジェクトとかは、これレジデンスを含んでいたので、これは来年、度に延期で、その来年度の中でも、来年度って言っても年度頭はもうすぐなので、できるだけ後の方に延期っていうふうにして、なんとかその実際に行けるようにっていうふうに考えているんですけど、その反面、台湾でできるコラボレーションを考えているっていうことはありますね。Sorry, where did you say you called in Taipei, thinking about your local collaborations? Taiwan Sound Lab. Taiwan Sound Lab. All right, thank you. で、それで台北のですね、台湾サウンドラブっていうところに連絡してですね、ここはリソースもあるし、その人的サポートもして、その新しい何か形を作るのを手伝ってくれるっていうようなことを言ってくれたので、そういう自分の近いところでのコラボレーションを探していたりっていうことが、あったっていうのが一つと、で、今年ってそのオンラインのパフォーマンスとか新しいことがすごくたくさんあった1年だったと思うんですね。それでなんだけど、そういう新しいことがすごくたくさんあったので、移動できないんだけれども、なんかすごくいろいろ忙しく動き回ってるっていう感じがして、憂鬱な1年ではあったんだけれども、そういう新しいこともあって希望はあるんじゃないかなと思っています。で、来年以降にかけてっていうことで言うと、そのリサーチベースで何かを作るっていうことをより考えていくっていうことと、あと、そのプロセス、リサーチのプロセスをその時々で共同しているアーティストと面白くするにはどうするのかっていうことを考えることで、もちろんそれを実現するための資金とかそういうものを獲得するっていうことを考えるっていうことを、主にやっています。で、3ヶ月の期間で考えてるって言ったんですけれども、3ヶ月っていうと短いように、感じると思うんですけど、そういうふうに一歩ずつやっていくしかないかなと思うんですね。ただ一方で、これ科学者の人とかに聞いて学んだことなんですけど、科学者って1年単位の計画とかって絶対立てないらしいんですよね。てか、そんなものを立てるのは無理で、絶対10年、20年単位、下手したら50年単位でプロジェクトは考案しなければならないと。で、なのでそれを細分化していくみたいな考え方をしていて、でそういうふうに実施するためにプロトタイプを作れっていうことも今その科学者の人たちとかから聞いて真似したいなと思っていることで、実験をするにしてもそのプロトタイプを作ってそれを繰り返していくっていうことになると思うので、そういうアプローチが自分の創作にも適用できないかなと思っています。Thanks, Kyle, for that interpretation. No problem. Yeah, how does everyone feel about planning for the next 10, 20 years? 10年、20年後考えるってね、皆さんどう思うかなと思うんですけど。Yeah, that scares me. But maybe 2021, how are people feeling about, how do you imagine your next year will be like? If I can invite you to imagine. 20年後っていうとなんかね、ちょっと怖いですけど、怖い気しますけど、2021年のことを考えるとどうでしょう。2021年どうなるんじゃないかと皆さん思ってますか
For me, I think there'll be this trying to reconcile two things, right? So one is deglobalization. I think that is going to happen because of the fact that we're not, there are no flights, people aren't traveling as much as before. So it feels like that. It feels like maybe we're going to become a bit more isolated from each other, at least physically. But then I think what has been demonstrated this year is actually a strong desire to still want to connect and to still have those links. So it's so interesting for me that as much as there's been deglobalization this year, but I've been on this panel, for example, is for me such an amazing example of how we feel the urgency and the need to gather and share experiences and exchange notes. So like with Wild Rice, for example, which is my theater company, we have been having all these panel discussions. And this year, for the first time, we've included panelists from other parts of Southeast Asia. So we had a panel, Abe was on one of them, where we talk about translating, teaching, and touring Southeast Asian theatre. We had another panel, which is about digital theatre, and we included panelists from Malaysia and Thailand. So I do see us having a lot more of these conversations next year. And I think that's so important because sometimes I feel before we go into collaborations, we really need to do a lot of this groundwork. We need to know more about each other's practices. And I think the very fact that people are putting their plays online, and theatre is one of the most difficult things to travel actually, has facilitated a lot of exchange. So I'm being able to watch a lot of plays, like very recently a play from Okinawa, which I would never have thought I'd catch. It's called 9 Stray Okinawans, and because they made it available online, I could watch it, and it was so special for me because they mentioned Singapore twice in that play. And coming from a country which is like so tiny, and so I think sometimes we feel we've got this complex, like, who cares about us? No one bothers about Singapore. But to find out that a play in Okinawa actually mentioned Singapore as an example of how it might be possible to become independent even though you're small and you don't have resources, that was so eye-opening to me, and I just felt this immediate connection across the oceans. Okinawa and Singapore, sister cities, and that bond bridged because of this play. Sorry, what did you say the theme was for the panel you had with the artists from Malaysia and Thailand? That was Who's Afraid of Digital Theatre? All right, thank you. 一つ2021年で絶対に進んでいくだろうなと思うのは、やっぱりそのグローバリゼーションの解体っていうのは進んでいくんだろうと思うんですね。その人々が移動の手段がなくなって、実際物理的に孤立していく状況っていうのが続くんだろうと思うんですけれども、それでもつながりたいという欲求がですね、今回すごくあるんじゃないかということを感じた1年だったと思うんですね。で、このパネル自体、いろんなところから集まって話さなければっていう、すごくみんな、感じているっていうことの恒例だと思うんですけどね。で、ワイルドライス、私の劇団でもですね、その東南アジアの、アーティストを招いた、パネルをやってまして、例えばインドネシアのアーティストと、翻訳とか教育とかその演劇のツアーっていうことについて話すっていうことをやったりですとか、でそのデジタル上の演劇みたいなことについて、マレーシアとかタイの、アーティストと一緒に話すパネルを設定したりとか、今までもパネルっていうのをやってたんですけれども、初めて東南アジアのアーティストをそれに含めて実施するっていうことを今年始めたんですね。で、こういう会話をたくさんするっていうのは大事なことなんじゃないかと思っていて、これから先またコラボレーションしていくにあたって、下調べというか、お互いが何を考えているのかっていうのを知るのはすごく大事だと思うんですね。で、その上で、今すごくいろんな演劇作品がオンラインに配信されたり、見られるようになってるじゃないですか。で、これはすごくいいことだなと思っていて、演劇って直接運ぶのはすごく難しいものだと思うので、実際最近もこのプログラムで僕は沖縄のお芝居ですね、国の舞えるうちなんちゅというお芝居を見ることができたわけですね。で、これすごく嬉しかったんですけど、なんとシンガポールっていうの話が2回も出てくるみたいな、すごく嬉し
しくてですね、なんかこんなちっちゃい国に住んでると、なんかみんなどうせシンガポールのことなんてどうでもいいと思ってんだろうみたいな、なんか変なコンプレックスがあるんですけど、あるんじゃないかなと思うんですけど、沖縄の人たちが独立しても、なんかその小国でもやっていけるんじゃないかみたいな、その例として自分の国を挙げてくれてるみたいなこと、すごく新鮮に驚いて、で、これとか見れると思わないじゃないですか、沖縄の芝居なんて。なんで、すごく嬉しくて、もう僕の中ではもう沖縄とシンガポールはもう姉妹都市だと思ってるんですけど、これはもうこのオンラインの状況がなければそう思うことはなかったわけですから、それはいいことかなと思いますね。Thanks, Kyle. So for the other panelists, how about you? How are you imagining next year might be like for you? 他のパネリストの皆さんどうですか？来年どうなるっていうふうに今考えでしょうか？ Yeah, so next year, the first thing in my mind is to do the project that is postponed this year. 来年ですね、まずはその今年延期になってしまったプロジェクトができるといいなっていうところですね。And for me or for Indonesia artists, usually we think in 1 year, 6 months. Yeah, we have Planning? long-term planning, but we usually practically we improvise for the long-term planning every 6 or 3 months, 6 months, a year. で、インドネシアのアーティストにとっては、普段から考えてる状況って、なんか半年とか1年とか先ぐらいっていう気がするんですよ。なんかその長期的な計画に関しては結構即興的にというか、まあ3ヶ月から半年、まあできれば1年先までなんかあるかなぐらいの感じで。Because most of Indonesian artists is not supported by the government, not many state funding for contemporary art. So artists mostly rely on their own funding or try to get funding from outside funding bodies. っていうのも、インドネシアって政府の補助とかがそんなになくて、特にコンテンポラリーなものに対するその助成っていうのは全然ないので、アーティストみんな自主資金であったり、なんとかその資金調達してやらないといけないんですね、いろんなところから。Sometimes it's also depend on if you get funding from foreign funding body for a year, then you can think about a year or 2 years. で、だから、じゃあ1年分の予算が取れたとか、2年分の予算が取れたとかっていうことが、たまに起こると、それでようやくなんかちょっと長期的なことも考えられるっていう状態ですね。But if you don't get like funding from outside, then usually we think on project what we can do for this year, how many projects we can do, maybe 1 or 2, and the other is try to get living by art or by doing all other work, so we can get money from it. で、なんかその外的資金みたいなものが得られば、じゃあ今年1本できるねとか、今年2本できるねとかって話になるんですけど、それがなければ、他の仕事をしてでも何でもね、生きていかなきゃいけないので。Yes, so actually, the pandemic affected the art community in Indonesia, but the situation maybe is the same like before the pandemic. なので、そのコミュニティの形が変わったっていうこともできる反面、実際状況はパンデミック以前とそこまで大きくは変わってないんですね。Thanks, Abe. Wenchi and Saidif would like to respond to that about your next year. Something that I also wanted to pick up is I think there's also the sense of if you have government funding, then you can plan. There's this interesting relationship between like the artwork or the art making and whether you have support. Is that also similar to where like in Taiwan and in Japan as well?
せいさん、ウェンチーさん、この来年っていうところについて、何かお話、してもらえることありますか？今、安倍が言っていた、その政府資金のあれば、公的な補助があれば来年のこと考えられるんだけどね、みたいなことって、例えば台湾とか、沖縄でもそういう状況ってあったりするんでしょうか？なんかそういうことも含めて来年以降、どういうふうに考えられますか？はい、せいさん。も来年も変わらず、個人的にはやると思いますし、小劇場でやってることが多いので、変わらず本に向き合いながらやれたらいいなっていうのと、個人的には一人芝居っていうその、リスクが少ない形態取りながらいろんな土地を、沖縄のみならず全国回れたらいいなって思うのが一つと、どうぞ。So personally, I feel like there won't be a significant change. Especially for me, a lot of my work is in the fringe, so it's just very much me and whatever script I'm tackling at the moment. And so, but one thing I want to do next year is I'm hoping to take a one-man show, which is a relatively low-risk form of performance to different places, hopefully outside of Okinawa as well. さっきのガバメントの支援とかについて、思いを話すと、なんかやっぱり安倍も言ってたみたいに皆さん思ってると思うんですけど、劇場がその支援、助成金とかもらったらやりやすくなるっていうのはもちろんあるなと思うんですけど、一方で僕はそれちょっとリスクにも思ってて、なんかその事前のレポートとか、それに迎合するようなフィットしていかないといけないことになると、なんか本当にやりたいことができなくなるっていうか、わからなくなることにも、のリスクも一方であるなっていうのが思っていて、なんかその小劇場とか本当にクリエーションしたいときに、なんだろう、そのパッションみたいなのがどこまで反映することを許してくれるのかなみたいな。僕使ったことないし、ちょっとそれ難しいと思って、ハードルが高いと思ってる人なんですけど、そのアプライ自体が。だからそう思うかもしれないんですけど、なんかそのリスクもあるなっていうのをちょっと感じます。なんか夢が見づらくなるというか。で、またなんかコロナへのアンサー的なテーマがふんだんに入ってるのが、なんかみんなやるみたいなことになると、なんかコロナのために別に戯曲を上演してるわけじゃないから、なんか人間みたいなのをやっぱり表現できたらいいなって思ってはいます。And as for government funding, like Abe said, on one hand, while it is, of course, easier for theaters and groups to create when there is funding, but on the other hand, I feel like there's also a risk because all the administrative work that comes into play and there being restrictions. Like if you say that you are going to do a play on a certain subject, it has to be about that. And that I see that as potentially actually being obstacles to creative decisions that are that could be made in the rehearsal room. And so whenever you want to create something and when there's like that strong passion driving you to create something, I'm mildly skeptical of how forgiving government funding could be in expressing that passion rather than what was on the application form. And I feel this way perhaps because I'm not someone who usually uses public funding for my own work, but still I feel like and just speaking in generally, like there is always that risk ascertained with public funding. Yeah, I just feel like it makes it harder to just dream on. And also, like another thing I'm seeing is like all the works of art are becoming like everything is a response to COVID-19 because they're using COVID-related funding. And like
I don't do theater because of COVID-19. I do theater because I want to express what a human is. So like that's another thing. Yeah. And I think someone asked a question, and I think it's a good time to kind of combine the previous question with this one, which is whether there's more of an underground scene. Say was talking about the fringe kind of like route as well. Has there been more space for that kind of artwork or that kind of discourse happening during this time? So expressing especially a political attitude through art, is that actually increasing in where you are? で、今ご質問いただいていることにもこれ関連してくることだと思うんですよね。で、質問いただいているのが、そのアンダーグラウンドっていうことが今どうなってるかっていうことについてご質問いただいていて、なんかそのいわゆるフリンジみたいなものであったり、アンダーグラウンドなものっていうのって皆さんのいるところで、今増えていたりとか、そういう表現って今どういう傾向が見られるみたいなことってちょっとお話しいただけますか。なんか例えばある種の言説、そういうものを取り巻く言説がどうなってるかであったりとか、特に何かその政治的なものを表明するような表現っていうのが、何か周りで増加しているだったり、こういう傾向を持って動いているんじゃないかっていうような何か、共有していただけると嬉しいんですが、いかがでしょうか。僕でいいんですかね。Is that okay for me to answer? Yes, of course. みんな大規模というか、大々的になんていうんですか、宣伝してる感じではなくて、一方でなんかどこか後ろめたさみたいなのも感じつつ、なんかこう宣伝してる、アドバタイズしてるような、なんというか、印象を少し受けます。で、共通してるのは、やっぱりなんか、小規模でも何でもいいから、とにかくやってみようみたいなことが多いのかなっていうのと、本当にごく個人的な狭いエリアの話ですけど、ウェンチも言ってたみたいに、そのリサーチに時間を使うみたいな意味合いで、オリジナルとか創作の戯曲ではなくて、岸田國夫とかそういう古いというか古典の、戯曲を今一度振り返るみたいな、取り組みが、こと沖縄においてですけど、なんか増えてきているのかなとか、ワークショップとかリハーサルに時間使ったり、それこそプロトタイプ的に上演したりみたいなのが増えているような印象が一つあります。また、小劇場の運営自体もともと苦しい中だったので、なんかその運営が結構カツカツになっていたり、前フィリピンジェジャックの時僕のプレゼンテーションで紹介した我が町の小劇場っていうのも、一旦は劇場が、オーナーが変わったっていうことで、一旦その名前はなくなって、また新たな再出発っていうことで、そういった小劇場シーンの変化はあります。So generally speaking, I feel like whenever someone is advertising a project, there's like a small amount of guilt that goes around with it, and everyone is less sure whether it's okay to like do this as a widely public event. So it could be say that maybe it's going underground in those terms. But as for the projects that I see around myself, I see more projects just going, okay, so this is going to be very small, but let's do it anyways. Or another tendency that I am witnessing is that people are taking a lot of time to research, as Wenchi mentioned earlier. And so in my proximity, I'm seeing actually less original work, and more people are taking the time to dig into classical text or text from the modern dramatic era in Japan, or at least that's what's happening in Okinawa, in my community.
and more people are using more time for workshops, rehearsals, and again, like when she said, creating prototypes, I think, for possible showings and performances. And so small theaters, the theater buildings have been struggling even before the pandemic. So even in our community, so in the Filipino edition of Jejak-旅Exchange, I talked about the theater community in Okinawa, and I introduced everyone to a very small theater in Naha called Our Theater, and the Our Towns Theater. And so that space also went through sort of a transition. There was a new owner assigned, and so it kind of gave itself a new name and instead of reopening. So that there is a lot going on the small fronts in the community. Thanks for that, Sei. Oh yeah, Alfian, did you want to add? Sure. So I just want to talk a little bit about that idea of the underground theater online in an online space. はい、ちょっとじゃあ、僕はですね、そのなんかオンラインにおけるアンダーグラウンドっていうことについてちょっとなんか、応答したいんですけど。Yeah, so in Singapore, every time you want to have a public performance, you need a performance license. You need to apply for the government for performance license. And as far as I'm concerned, all these plays that have been produced online have not had to apply for a license at all. でシンガポールってですね、お芝居を上演するときに必ず申請をして、その上演許可を取らないといけないんですよ。なんですけど、僕の認識している限り、オンラインで、上演されているものは、今のところ多分一つもその上演許可って取ってないです。So it does represent a certain gray area for regulation. And I think, there are interesting possibilities there. So one of the possibilities is in terms of self-regulation, which means that the artists themselves decide, okay, I will just say there is an advisory, but I'm not going to put a rating, for example. で、これってだからある種その規制のグレーエリアみたいになっているっていうのが面白いんじゃないかと思って、で、これ何が変わるかっていうと、一つは自己検閲の問題ですよね。だから例えば作品の内容に関して、年齢とかその内容で定めるレーティングみたいなものをきちんと決めるんではなくて、一応こういう内容が含まれますみたいなことを事前に注意流すだけで、やるみたいなことをアーティストが選択できるようになる。Yeah, and I do believe that actually the infrastructure of it is already quite gated, which means that to purchase a ticket, you need a credit card. You're probably an adult already. So I do think, it's something where you are already self-selecting the audience. And I do hope the government can see that we are kind of like responsible theater makers. We are not going to unnecessarily expose children to age inappropriate content. で、インフラとしても、実は比較的、狭き門になってるというか、そんなに無作為に開かれてるものではない気がしてるんですね、オンラインパフォーマンスで。なので、例えばそのチケットを買うにも、オンラインで買うにはクレジットカードが絶対必要ですし、そうするとある程度、大人だろうなとか、いうことが予測できるから、そういう選択があるわけですよね。なので、みんな、ね、責任感ある、作り手なので、なんかぜひ政府はこれを規制対象とかにしないで、別にそんなにわざと子供にすごくそのなんか特定の年齢で見ちゃやばいようなものを見せたりしないだろうということで、ちょっと本当に済ませてほしいですね。And I do hope this is an opportunity to build trust that somehow just because we've been given a little opening for liberalization, artists did not exploit it to do stuff that, like, for example, with like graphic violence or graphic sexuality and all those things. Yeah. でなのでこういうちょっと自由があるからこそ、別にこういう自由があってもむやみやたらに、暴力的なもの、やらないですよとかいうことを見せて、なんかそういうことを通してなんか少しずつその公との信頼関係みたいなものを作っていくきっかけになるといいなと個人的には思ってます。
Great. Thank you so much, Alfian. We have less than 10 minutes left, I believe. So I'm going to end with a question which I hope everyone can all answer with short answers. And my question is actually, since we are in December, like the end of the year, do you actually have a resolution in terms of your art, like either your resolution for yourself individually as an artist as we go into 2021, or a resolution or wish for theater or for your art form for next year? So what? Yeah. もう10分ないぐらいなので、ちょっと最後にこれ全員にお聞きして終わりたいんですけれども、ちょっと短めに答えていただけると大変嬉しいんですけれども、12月で年末ということで、皆さんなんか来年の抱負とかありますか？で、それはなんか作家としてということでもいいですし、なんかある演劇であったり、ある特定のメディアについてこれ来年こうぜひしたいとか、こうなるといいんじゃないかとかっていうその抱負みたいなのがあったら聞かせていただきたいんですけど、いかがでしょうか？Anyone want to start first? はい、誰か最初、あれこそはという人。僕は健康にいることですかね。So my resolution is to stay healthy. いろんな意味で。And various reasons. As an actor, as a human, yeah, as in life. でいろんな意味でですね、その俳優としても人間としても。Thanks, Jay. Just a very simple and nice one and poignant one for this year. せいありがとう。短く簡潔で、それでいてなんか今年っていうなんか1年考える上でなんかね、大変示唆に富む素敵なお答えでした。Yes, actually, I have no solution yet. 私まだないんですけど。But still, to stay very flexible in a way and ready for any situation to happen. And for sure to stay healthy and also protect my family, friends, to be healthy of body, mind, centering. Like, because there's a lot of going on in the mind at the moment. So it's very chaotic in a way. So it's trying to stabilize myself can help people around me. And for the art, my work, still I want to challenge myself to do something I never tried this year. I guess this year really makes me actually very positive way is that I realized some problems and questions, and it's been a long time that I didn't try to face it. So it's a time to fundamentally make a selections and choices. And next year, still, I want to challenge myself to do something I never tried before. And also, actually, staying online so much time this year is a big challenge for me as well. Because it becomes like a main stage of my life, and this is a big change. And still, for example, to learn how to use all this online meeting platform as a tool to communicate, as a tool to make performance, for example, or to teach. And this is very interesting aspect for me as well. So next year, I guess it's really how to stay together with the people I work with and also the potential collaborators. And this, and I just hope that can. Yeah, thank you. ででもやはり柔軟にはいて、どんな状況になってもそれに対応できるようにしていたいなということと、自分の周りの人、家族や友人も健康でぜひいられるように過ごしたいなということもありますし、で今すごくカオスな世の中なので、私が落ち着いていれば少しそれが周りにもいい影響あるかなと思うので、頑張って私は落ち着いていようということですかね。で作品につい
てはぜひ来年新しいことをしたいなと思って、今年良かったこととしては、なんか長らく向き合ってこなかったその自分の創作への疑問とかそういうものと向き合わざるを得なくなったというところがあって、なのでなんか根本的にいろいろ選択し直すみたいなことを迫られるとていると思うので、それはぜひ向き合っていきたいなというのと、あと今年はなんかそのネットをいっぱい使うのが大変だったんですよね。なんかこういう会議のプラットフォームとかも、その作品作ったり、その人とつながる上でこれ対応しなきゃいけないのですごい大変だったので、でもせっかくそういうのを身につけたので、引き続きそういうなんか一緒に作る仲間とかとそのつながりを保って来年も元気にいきたいと思っております。Okay. For me, I think my resolution is to think about how can I redistribute resources, because this year has really underlined, has sharpened already existing inequalities in society. 僕の来年の、抱負っていうのは、リソースをどうしたら再配分できるかということを考えるということですね。今年浮き彫りになった社会の不動病ってすごくたくさんあると思います。So, in Singapore, for example, being an artist is already in a precarious position. And I have seen some friends, for example, who've had to do things like food delivery to survive during this period. So I think for next year, the question is how can I, coming from quite a large theatre company, try to see ways in which we can do our part in making sure that some artists out there don't fall to the cracks. So for this year, one of the things we did was we had a director's residency for 4 very young directors, and I hope to do more of this kind of work in 2021. でシンガポールではそのアーティストでいるってすでにすごく不安定な状態にある職業なので、僕の友人でも食べ物の配達してしのいだっていう人もいますし、で比較的大きな、グループに携わっている人間としてその自分たちの役割どういうことをしたら、そのコミュニティから脱落してしまう人が出ないように何ができるかということをちゃんと考えたいということですね。で今年はその若手向けのレジデンシーというのを4件やってやることができたんですが、なのでそういう取り組みを来年もまずは続けていきたいと思っています。Thanks, Alfian. Abi? Yeah, my resolution for next year is stay healthy, physically and mentally for myself, and be productive for me, for my company, my work, but also distribute more, like what I can say, for equality in knowledge production and also knowledge distribution. で僕もまずは健康ですね、心も体も。で、生産的であること。で、それは自分もって言って、自分のためにっていうこともですし、そのカンパニーにとってということもですし、で、アルフィアも言ってたことにもつながるんですけど、僕は特に、知識をどのように再分配して、そこの平等を作っていくかということを考えたいですね。And I hope that online platform can help for the knowledge distribution or collaboration production inside Indonesia and also international collaboration. でこういう知識の、再分配とかそのコラボレーションとかに使えるようなプラットフォームが今できてきているので、国際的なコラボレーションもやっていきたいと思っています。Akane-san, what about you? あかねさんはどうでしょう？そうですね。来年、今年のものがすごく延期になったので、延期のものが実際に開催できるかどうかっていうのが、一つ来年のこととしては大きいんですけれども。So a lot of projects were postponed this year. So one major thing is whether or not we will be able to actually do these projects.
でも冒頭にも話したように、オンラインのプラットフォームを今作っていて、で、日本でいろんなオンラインの、表現が4月からずっと出始めたんですけれども、それがすごいバラバラに出ている状況で、つまりオンライン上の劇場みたいな、何かメディアとなるプラットフォームがない状態だったんですね。そういったオンライン上の劇場みたいなものを作って、その表現が社会に出ていく拠点を作っていきたい。それが来年の大きな目標となってます。And as I mentioned earlier, so we're in the midst of creating an online platform. And so since April, there have been a lot of work in the arts being done online, but there isn't quite one single platform or a place of gathering for those work to be collected to, and they're just scattered throughout the internet. So one thing I want to do is create a platform that can serve as an online theater and function as base for all of these forms of expression to encounter society. はい。でもちろんオンラインのことをやるのと同時にリアルで実際に会って感じられる表現の大切さっていうのもすごく感じられている状況、自分の実感としてもあるのですが、オンラインで広がる国際性だったりとかクリエーションだったりとか、例えばハンディキャップがあっても見れる状況があるとか、今e ラーニングとかっていうのも非常に注目が集まっているので、パフォーミングアーツ自体が何か一つ学びの機会として角度を変えて提供できたりとかすると、そういう可能性を探っていければなと思っています。At the same time, I feel like this is a year where we really felt the importance of physical contact. And I personally really felt the importance of physical contact. So while creating this online platform, that is also something that I want to pursue. But like I said earlier, there is the positive side effects of online platforms, like inclusion. There is no handicap barrier, or e-learning is very popular, and a lot of people are talking about it right now. So I'm really hoping to kind of bring that new perspective into the field and perhaps utilize theater more as a learning opportunity throughout society. That's it. Thank you. Thank you so much for that. I quite like listening to all your resolutions. It's a different kind of resolution. It's not like, oh, I want to lose weight next year. It's more kind of like meaningful to hear what you've just shared. ありがとうございます。すごく素敵な抱負で聞いていて楽しかったです。減量しようとかそういうことではなくて、すごくいろいろ考えさせられるいずれも素敵な抱負だったと思います。Because I also feel like it's a form of resilience to think about whether it's like, going back to our discussion topic of what resilience is, like health, being flexible, trying to be more equitable with the kind of resources that we have, to me is a form of resilience that we can actually practice during this time. っていうのもその最初のトピックに戻ると、やっぱ柔軟性を柔軟でいようとか健康でいようとか、今、自分の手元にあるリソースでできることをやろうとかっていうことって全部こういう時代の中で私たちが発揮できるレジリエンスなんだと思うんですよね。Yeah, and I also think that when we make resolutions, we are actually thinking of the future, and that's a form of hoping and being kind of positive about what the future can bring as well. So I think that's quite a nice kind of practice to think about, maybe for other years where there's no pandemic as well. 来年の抱負って考えると、それは未来のことを考えているので、そこの未来に対して何らかの希望を持つということにもつながりますし、本当はね、パンデミックが来てない年にもやっぱり続けるといい習慣なんじゃないかなと思いました。Thank you so much. I think that brings our panel to a close. So thank you, Alfian, Abe, Su-Wenchi, and Kamida. And thank you for you, Nabilah, and Kairu-san. ありがとうございます。Thank you so much.
それでありがとうございました。セッション以上になります。皆さんありがとうございました。お疲れ様でした。And yeah, so Jejak-旅Exchange continues. So there'll actually be a program, I believe, on Monday. So it's called, as you can see from the slide, crisscrossing the terrain from Okinawa to Chiang Mai and back. So that's on Monday, 7:30 to 9 p.m. Via live streaming. And it looks really interesting. So I'm gonna catch it, and I hope everyone else also tunes in to catch it as well. And with that, thank you so much, and enjoy your evening. はい、で、Jejak-旅エクスチェンジは、まだ続きます。月曜日ですね、12月7日、7時半から、いくつ戻りす沖縄からチェンマイ、そのまた帰り道という、こういう、ライブ配信がございます。これすごく面白そうで、私もぜひ見ようと思っているので、皆さんもぜひ見てみてください。というところで、セッション終わりにしたいと思います。本当にありがとうございました。Yeah, good evening and bye. ありがとうございました。さよなら。おやすみ。おやすみなさい。Bye. Thank you.